Manipur gi oriba phibam akaknaba lam kharada taisinba yaningsde mama oibi singi thamoida phumduna lairiba mai gi ting pokhairak tingida Manipur de ing tappa pura u haina kawa huidrom leikai amadi laikhrakphum leikai gi apunba nupi lupna phongdokre ngase apunba nupi lup asina phamkiba mifam amada miyam gi muhit sinduna ima amana paumi singda phongdokibada haukiba tarik tara da satragi rally chatkiba matamda police force singna kapkiba tear gas selna tha mapan gi na puribi mama macha leikidaba amadi satra sing Pama punba taugiba thaudokpu Thaubal Wangjing hairokna tingba lamsingda tainaduna politics tawba yaningde mase Manipur pumbagi isuni haina makha taki amadi athuba matamda Manipurda ing tappa puraknaba sinnaba lengak taksinki haukiba tang tarada MUgi satra satri mayama lebak sigi isuda pendaba kholau khara laga lak lele lakpa matamda kawada thattuna tiagi asmu bom mayam kaptuna tanghagi angang Kalau pasingki, maduda Manipur ki minister mo koi ba, oner minister na nang kiba, Thaban, hayo Wangjing, tuan pandana, lo tisi wali siapa siapa yang ngajak dia, madu tahu kan? Manipur dana iba, MU tambah satu pun nama, ini tu dah yauri bani, lam suna basu yauri bani, maduda tuan ba, wahai sisi ngadana, amaga yang tinggal naba, thabat kita tahu kan? Amuan hai bi kan? Ako isamang ni nimito da thengaje si aduga loya na nimito da kapi bat ya gas adu ki mati ya na khre apo ma pum pudi matasu ya na thingai aduga oki mati kawal dadi ni hu da ya na khre madu matunda man tawi ganu lai bai sa ma ya nu zule ba ki damaktani akoi na mogi damaktan ngai si sa singi damaktan masi akoi ni hegi masi sa ki damaktan ama khodi ma ka thamo gi mai gi singa mum phunga lai re hujiki masi kairak tingi da yam thuna ida jujulu se biyu natta kadi Mana betul masalah percaya, semua tu, ayah hajar ni. Duga loya na, awan mereka ada imam mupi, imam gumane yang angang ni, luhung bagi, sahi para ke isau, imita urani dah harau nama tadi menau yumba mina dapat puning belai ba, tapi bang thoki ba, mama masa pun hat pase, masuk mama yang se, mesin ane pun nama gicing, kali hajar ni pase, yang thuna ni sembiu, yang thuna ni sembiu, mana pun masa tu suka bejar. Si hajar ni.